Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kulur Ruáingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aziya 4 tarík Ogost, 8 mac, 2025. Añára Arkan ARSA Azazi TV News or torfóttun añára Ruáingga báiyain, añára hóbora hóbori fúnodde inor babote onora lolai sommode kessú discussion goríyore añáráre kessú comment box or mazé zanaibá buli acá gorír. Añára uggúa yiántu murubbi sábor ekkán hotá loi házir óiyi. Añára aziya video ibá onora lamba óileyo ekki gorí hámaká fúni zaiba buli añára acá de ummid gorír buli. Hás gorí añára farodde añára Ruáingga zati ókkol Arkan ARSA Azazi TV News ore uggúa hámaká subscribe gorí aibá. Farodde añára hóbora hóbori ar uggúa Ruáingga báiyor hañsé share goríba buli yó acá de ummid gorír. Tabaraka wa taala onorar awazore kobul gorí louk. Ziíne dilot ek hotá, mukot ek hotá awaz der, Allah taala tarare hálak gorouk. Dua endilla goríba. Ar zedún niki Ruáingga báiyain ókkol asó, rifuzi asó, añára baáror rifuzi así. Hodún Bangladec asé íba rifuzi, baáre asé de yó, baáror rifuzi eriya. Toi inor muhájirin buli hoó. Arabir mazé muhájir hoó. Tóile añárattú muhájir no boni de hétolla torá batará awaz ókkol neelodde. Zodi Allar hókum nobir torika loi zodi añára soiltam buli óro, añára duniyait alhamdulillah iya izzot faiyí, muúntuno zaiyóre yó sámnettú izzot faitam. Toi ehón onora zedún niki Ruáingga koum asó beggúnore agá gorí diya zadde, úciyar gorí diya zadde, ki buli hoilé onora decór kéyal goró. Baár mulukot foicá hamabar, baár mulukot táibar kéyal yián sáf gorí tuli felógoi. Keéngorí decót zaiyum, keéngorí decót zaiyóre añárar decóre sóoliyum, añárar decór mazé keéngorí hókumot goríyum, e báfa, ibá báfiyóre onora mumkin kéyal goró. Ar eçe honó torika nái, honó ICC, ICJ, honó dase kofakula sama, tuáñrare honó ki kessú gorí di no faribó. Toi hé hotálla nizor kucíc nize goró, kibábe añára decót zai, nizor decóre hókumot goríyum, kibábe añára right faiyum, kéyal yián goríba de. Yián zodi goríyore zodi tuñí morot óileyo, kobor azab no óibo hoódde. Tóile hé hotálla báiyain, onora zin torá batará zin niki e gulamir kéyal goródde báiyain ókkol asó, foicá loiyóre de asé koumore besibar kéyal goródde asó. Foicá loódde yián, koumor de asé opposite hotá hoó, foicá loiyóre hotá hoódde yiáno koum besa, yiáno naformani. Yiáne kéyal goríba. Toi iín naforman ókkol iín beggún, ki nam hoó, right ókkol tarálla buli óre de asé aizar goi, hone ki gorér, ki no gorér. Hétolla onora koumor muúntun baade zaiyóre córminda óiba. Ehón to mone ze mone gorór, mone ze mone hoór, beggún incáallah ek zagar mazé ówa foribó, ek zagar mazé za foribó, yiánor intezar goró. Ar Bangladecé ziín niki ham gorér, iín tará yó hóafottú zidibó. Taráre mon kela hábai diyé. Mon kela hába híba no óibo. Mon kela háiyóre kessú gorí no faribá. Toi héçe bútore Ruáingar dalal ziín niki asé, tabbe ókkol ziín niki asé, hítara zodi Ruáingar hók fadde óile decór mazé zaiyóre tará honó Ruáingar lidar boni no faribó de tará zane. Toi híyanolla buli óre kessú dórfarai torfarai óre Bangladecór thiañ foicá diyóre. Toi Mogore de asé, Arkanore azad gorí dibolla, alok gorí dibolla, héndilla uggúa kucíc gorér. Zodi Mogore zodi zedde óile, tará lidar boni faribó, koumore zulum gorí faribó, toi híyan acá gorér. Hé hotálla mor báiyain ókkol, Bangladecóre ó duniyaiye de asé kiná mon kela hába diyé. Óde Ruáingare Bangladec loi milai diya foribó, toi, tóile cánti óibo de. Bangladec loi zodi milai de tóile, 6 dhobol, 10 dhobol dase ki nang hoó zulum Rohingya koumor uore amot aibó. Fitna aró híyattún aró bicí baribó. Te hétolla iín honó kessú no, iín Mogore dase bol dedde hone, ek lombor Bangladec, toi Bangladece bol dedde. Mogor Bangladece bol dedde hása Mogore, Mog Army, Mog dase, Mog Army buli hoiyóre abar de tarare. Eé? Toi hétolla hoóidde, Mogore zitara niki bol der, hítara ze honó dece zudi bol dedde óile, híin dase kamiyab no óibo. Añí onorare córi diyóre hoóidde. Honó ki kamiyab no óibo. Kiyólla yían Mogor zaga no de. Arkan hoóde yían Rohingyar zaga. Mog ziín niki folana dosana hoór, bar mulukor dase Indiyar, Bangladecor, Nepalor, daháit maháit kudun aníyoró, Bormaye uggúa age kéyal goijjé de hondilla, e koum ibáre sáf gorí hótom gorí feli, Rekain Pirini bana don. Rekain Pirini nam diyóre, itarare gulam banaiyóre, Bangali banaiyóre rakón, toi yían dec Mogor banai don kéyal goijjé de. Yían to honódin ói no fare. Yían honódin ói no fare. Ói faijjé de, hé thaim ot banai di faijjé de. Ete Rekain Pirini honó yían ói no fare. Yían kéyal goríba. Yían Arkan. Yían Rohingyar. Rohingyar de hása, Rohingyattu Rohingyar kanun loiyóre, hókumotor kanun loi, beggún loi mili zuliyóre, cúndor gorí sola foribó. Mon zakká iye gorí no faribó. Tóile Bangladece ziyán niki kúafot foijjé, híyan loi Bangladec bicí bicí de asé, dure zaibó goi. Koumottúno dure zaibó goi, Borma loiyóre de asé ducmon boni zaibó goi. Fisóttu uggúa fitna solibó. Hétolla hoóidde, Bangladece Mogore de asé iín gorí diyóre de asé Mogor duniyar zedún niki Rohingya koumor daháit tabbe dalal ókkol ziín niki bar mulukor lidar nam mazé asé, hítara foicá diyóre Bangladec loi miliyóre Mogore de asé sáñt diyóre iín goráli diya. Zedún Rohingya koumore zulum goráiye hítara goráiye diya. Ekkená gorí sobor goró, bordac goró, incáallah, Mog hoóde iín tuwai no faiba de. E Mog daháit ziín niki asé iín tuwai no faiba de, tuwai no faiba de. Toi tuáñra yá añára yá musolman boni, añárattú musolman nái, musolmanor nam asé de, musolman nái, musolman boniyóre cúndor gorí mozbut ói tíya óile, incáallah, honó kiyé eçé kessú gorí no faribó. Incáallah, Arkan hoóde yíanor mazé Rohingya koume hókumot solaibó, Bormar hókumot solibó. Yíanor uore acá ummid goró goi, Bormar hókumot zibá ók goi. Bormar hókumot solibó Arkanor mazé, Rohingyar facility, Rohingyattu dec sola foribó, military bana foribó, hókumot bana foribó, beggún bana foribó. Te héndilla zodi ódde óile cánti ói zaibó goi, incáallah. Añára Arkanor zominor mazé zedún koum asé, háñttuwa koum asé, háñttuwa koum beggún miliyóre añára ham goríyum. Hé thaimor mazé tuáñra añára yad asé fitna hotá, fitna abas ókkol, mone ze mone hoó, abas añára no nelaiyum. Incáallah, Allattú monsu óiye, añárar right dibolla, hók dibolla, yían entezar goró. Kiyólla añárar koum, ende musolmanor nam asé de, eçé ham nái. Kufuriyot agiyé goi beggúnottú. Hasad, buks, ducmoni, iín agiyé goi. Te hétolla, onora beggúnore aijja en goríyum, beggúne miliyum, beggúne ettefak óiyum, hoddin beggún golot hotá. Kobira guná óibo, yíanor uore kéyal goró dóile. Ziín mujahid ókkol boinné, híin loiyóre miliyóre, zendilla ettefak ói roiyó, híanoré mozbut gorí táibolla mumikká kucíc goró. Zendilla Fozul Kobijja, Cuaibba, folana, dasana, daháit kudum boniyóre, mari, koumor foicá mari loiyóre zindigi neli goi daháit, baror foicá loiyóre, héndilla no táfan, iínoré sáf goró. Muúntu ziín golaiba, koumor bútore military banaiba, fouji banaiba, iínoré sáf gorí oró onorattú luwa foribó. Zeén maincór fuain de asé, loiyóre besa kina óde híndilla zodi loódde óile, koumor nuksan óibo. Tóile loiba de híin hondilla gorí loiba, dui din de gobá loiyóre. Zodi tui zodi honókka de opposite goros, tor háin nái, tor ziín gobá asé, iín hótom. Héen hoiyóre de asé, onorattún manúic gola foribó. Zare tare manúic gola no fariba. Te hétolla besa kina óde manúic golai no faribá, ziín orijinal manúic asé, ítararé loibá de héndilla gorí óre gobá loi. Kiyólla híin añáráttu alhamdulillah híinor bútottu militari bonibó, hókumot bonibó, beggún bonibó de híinor bútottu. Híin añáráttu sáf gorí óre manúic luwa foribó. Mujahid ziín bonibó híin. Te híyan kéyal goríba, incáallah. Toi Allah taala añáráre incáallah kamiyab goríbo. Beggúne dua goró, beggúne hémayot goró, beggúne Allattú mago, incáallah añára yíaye kamiyab, muúntu zaiyóre kamiyab. Tóile añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sábolla dua goríba, ei woktór mazé Allaye híbare rahái gorí de fán. Toi íbare honó Bangladecé rahái no faribó, tará uggúa mon kela háiyoré raikkíl de goijjíl de, mon kela íba no háçibo, mon kela íba no háçibo. Mogoré de asé ki nang hoó, giya decóre alok gorí diyóre, Rekan Birini Bormaye zinda banai diyé, híyan Rekan Birini bonibó, añárar hókumot solibó, Bangladecór hókumot solibó, héndilla gorí óre kéyal goijjíl de. Ín tarár dec ziyán asé, Bangladec foijjonto hárái felibolla, yían kucíc goijjíl de. Ar zodi honókka dawot óileyo, toba ói zaibói Bangladec. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.